Hi everybody, how are you doing? So, do you practice something every day until you have a confidence to speak English well? I think, of course, anything should be alright, but you know, I think I would recommend you to do shadowing because shadowing made me have an English brain. So, if you're still looking for a good way to speak English well, why don't you try to do shadowing with me? So, let's get started shadowing with me today too. Here we go, like this. It's your inner witchlist. Excuse me? That part of inside of the child heart. Every witch has one. And which one can so hard and any sort of the magic and the natural thing she wants to come after to pray. What can you stop this inner witchlist? I know. Sabrina could cast the spell. Sorry, saying I took it that I gave it to magic. Remember? Besides, nothing is spelled book here. Sabrina is the confront of the witch list. How can she reach the part of her? Maybe it is the way. So little bridge to come out of white as people, right? Not a deep one at all? Nope. That way, little witch list will have the chance to come out. I'll get the school to study it in the lecture of the take. I still do with you. Hey, stop trying to trick me. I am not going to do any magic. Well, that's something with it. I'm going to sleep. And I hope I'm a snorer. はい、シャドウィンいかがでしょうか。サブリンザ・ザ・ウィッチですね。あの女性の声で速いスピードとなる時もすごく聞き取りづらいですよね。ですので、この中ではね、サブリナさんよりもあのそのサブリナさんのおばあさんの、ゼルダさんとかね、そういう年上の人の、早く話してる英語のことを聞く勉強になると思いますので、これはおすすめですね、やってみてください。 So, next is your turn. Here we go. It's your inner witchlet. Excuse me? That part deep inside of you that's still a child at heart. Every witch has one.With you working so hard and not having any fun with magic, it's only natural that she wants to come out and play. But what can we do to stop this inner witchlet? I know! Sabrina can cast a spell! Sorry, Salem. I took an oath to give up magic.Remember? Besides, this is nothing a spell will cure. Sabrina needs to confront her own inner witchlet. But how can she when it's a part of her? Maybe there is a way. It's your inner witchlet. Excuse me?That part deep inside of you that's still a child at heart. Every witch has one. And with you working so hard and not having any fun with magic, it's only natural that she wants to come out and play. But what can we do to stop this inner witchlet? I know! Sabrina could cast a spell! Sorry, Salem. I took an oath to give up magic. Remember? Besides, this is nothing a spell will cure. Sabrina needs to confront her own inner witchlet. But how can she when it's a part of her?Maybe there is a way. So little Brini comes out when I'm asleep, huh? You're not gonna sleep at all? Nope. That way the little witchlet won't have any chance to come out. I've got school books, study aids, and lectures on tape. I'll stay up with you. Hey, stop trying to trick me. I am not going to do any magic. Well, if that's how it is, then I'm going to sleep. And I hope I snore.はい、英語の脳について、話していきたいと思います。英語の脳の作り方ですね。主語、動詞、目的語、それに話を膨らますのに前置詞を使っていきましょうということなんですけども、今日はその前置詞の中でも、for を、使っていきたいと思いますね。for もたくさん言い方があるんで、ちょっと、長い、スパンにはなると思いますけども、よかったら一緒に考えてみてくださいね。基本的な考え方はね、方向を表す、ね、方向を示すっていうんですかね。ただ、
まっすぐな感覚じゃなくて少しくねくねしててもいいですし、いろんな方向からあるところに向かってっていう感覚で覚えた方が、派生って言っていろんな意味を、方からできるいろんな意味に使えると思いますので、一直線じゃなくこうね少し曲がってるとかくねくねしてるっていうイメージをちょっと持ってください。では今日は基本的な考え方でね、なんとかの方に向かってね、到着していないなんとかの方向に向かってってことですね。よく for ね、to っていうのがあるんですけども、 for の場合は到着してない先に向かってっていうことですね。まだ到着や終わりになってない方向性などを言うことができます。具体的には、じゃあ文章で見てみましょうね。なんとかに向けて、This train is bound for 江ノ島、この電車は向かっています江ノ島に。あるいは The 新幹線 has already left for Tokyo、 その新幹線はすでに出発しています東京に向けて、ね。あるいは I am heading for home、 私は向かっています自宅の方に、ね。これを、文章だけでは簡単にスラスラっと覚えるのはちょっと、苦手の方もいらっしゃると思いますので、イラストで覚えてはいかがでしょうか、ね。イメージですね。頭の中で瞬時に英語を作るときには、イメージが湧いてくるとすぐに使えるようになります。This train is bound for 江ノ島、ね、江ノ電が、江ノ島の方に向かって進んでいます。あるいは The 新幹線 has already left for Tokyo、ね。東京駅に向かって、進んでますよね。で3番目は I am heading for home、 I am heading for home、 家に向かって歩いて帰ってますよっていうところを、説明できますね。このようにイメージで覚えていただくと、瞬時に使えると思いますので使ってみてくださいね。次は、シャドーイングについて話してみたいと思います。はい、シャドーイングいかがでしょうか、ね。どうしてもその英語のネイティブスピーカーの先生が教えてくれるのはまず正しい発音なんですけども、当たり前のことなんですけども、その正しい発音のみではやっぱりちょっと英語のこういった早いのはついていけないです。自分でやって分かったんですけども、例えば正しい発音っていうのは口を大きく開けて、話してくださいって言いますよね。例えば Hi, how are you doing? Hi, how are you doing? で、これと全く同じ音を口を閉じたまま音を圧縮して出すのがネイティブスピーカーで話していることなんですね。これと閉じて Hi, how are you doing? ね、口全然開けてないんで Hi, how are you doing? で、これが多分できてくるとネイティブスピーカーのノーマルのスピード、いわゆるね、このアニメーションを同じ風に話せてくると思います。でポイントは正しい発音を本当にちゃんと練習することです。でそれからスピード慣れしてくる、ね。で英語の正しい発音はどうやって作るかって言ったら、ハーッと、ね、息を出すときに口の中でドーム、下唇を使ったりドームを作ったり、唇を使って、出る音を邪魔する、ね。そのために必要な強い息の出し方を、覚えてください。でこれができない方は強い息が出せない、ね、うまくいかないという方も何も考えずに整体に行ってもらって、肋骨の筋肉、横隔膜の筋肉を緩めてもらって、肺にたくさん空気が入るようにしてから、その後腹横筋という筋肉を使って強い息の出し方の練習、そこからスタートです、ね。そしたらあとは口の中で、英語の子音の音、特にね、アルファベットの子音の音の連続を作れるように練習した方がいいです。でまあ、YouTube の動画でね、発音動画で多分たくさん出ると思いますので、そこで検索してやってみてください。で、これが、どうしてもうまくいかないなと思った方は、正直なし、プロに聞いた方が早いです。なんでかっていうと、自分ではできてるつもりですけど、相手に通じなかったりとか、あと録音するのが一番いいです。ね、自分がどういうふうに発音してるのか、それで分かってきますんで、ただ、すぐ練習、分かってすぐやったからって、できるもんじゃ多分ないと思います。これ筋肉なんで、作り続けていかないといけないんですよね。ですから、ないものを作るっていう感覚で頑張ってみてください、ね。
で、まあ、いつも言いますけど、ただ聞いて話すだけじゃ英語のが作れないです。英語のっていうのは、自分の思ってることを、スラスラペラペラ考えなしで考えることで、あ、話すことですね。まあ、トピックス決まってますけども、自分の言える範疇はね、最初決まってます。僕も正直な話は何でも来いって言ったら、それも通訳になってしまいますからね。で、僕はまあ何のプロかって言ったら、その強い息の出し方と、口の中で英語の子音の、あ、英語のアルファベットをちゃんと言えるのが伝えられるプロです。ね、プロにお願いする時でも簡単に言えば、何をどうやって何が悪いのかで、うちでは何ができればここまでできるのかを伝えてくれるプロにお願いした方が、まあ、正直な話は早いと思いますね。自分でできることは、あとね、それを結局そこから初めてスタートなんですよね。スタート、いわゆる正しく発音した、シャドーイングした脳ができる、ここが初めてスタートで、そこから先に、ネイティブスピーカーの、会話が待ってるんですよね。ですから、スタート地点に英語を勉強しようと思ったら、まずは英語の作ることを一生懸命重点にした方が僕は、いいと思っています、ね。どなたも私が今言った手順を踏んでいただければ、ちゃんと英語が話せるようになると思いますので、頑張ってみてくださいね。毎日コツコツやることが、大切なので、よかったら、この動画を、登録していただいて、一緒にやっていきましょう。それでは。